kan chhiar tur zinga hianin small letter kan na za thlen lo letter pahnih a awm awangin a hran pa in kan lo ti langang hei hi small letter r r hei hi small letter t t ani b a t bat b a t bat r a t rat r a t rat b a g bag b a g bag j a m jam j a m jam f a n fan f a n fan t a p tap t a p tap ole tuna ka chhiar ang che cha khanin chhiar kan lo zirang voi ni soi khe rangai lo voi khat kan lam rik chuan a to ka ti chuanin hemi assignment a hi kar le in rin ni next week ni som ni le pasari zandar som ma a submit tu ani. Thank you class.